사랑해 예수님 지금 내 맘을 엽니다 내 안에 거하소서 나의 생명 되소서 나의 생명 되소서. 자리에 앉으시겠습니다. 오늘 말씀은 창세기 1장 1절에서 5절 그리고 31절입니다. 한 절씩 교독하시겠습니다. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. 하나님이 이르시되 빛이 있으라 하시니 빛이 있었고 하나님이 빛을 낮이라 부르시고 어둠을 밤이라 부르시니라. 저녁이 되고 아침이 되니 이는 첫째 날이니라. 31절이거든요. 하나님이 지으신 그 모든 것을 보시니 보시기에 심히 좋았더라. 저녁이 되고 아침이 되니 이는 여섯째 날이니라. 아멘. Друзья, это начинается Новый год, и в начале этого года мы с вами 여러분 새해가 в нашем 시작되었습니다. плане чтения есть это местописание, которое было 달력에도 1년 통독 그 플랜이 있고요. 우리 새로 시작하는 이 매일 성경 큐티 책으로 큐티 꼭 하시기 바랍니다. В чем удивительная книга Бытие? Бытие. В чем она удивительна? 요즘 창세기죠. 그러면 창세기는 어떤 책입니까? Когда я был студентом и читал впервые книгу Бытие, когда я столкнулся с книгой Бытие, это, конечно, удивительная вещь, 제가 удивительная книга. 처음 그 창세기를 읽고 신학교에서 또 창세기를 공부할 때 너무나 놀라웠습니다. Почему? Потому что книга Бытие и начало сотворения показывает величие Бога, насколько Бог великий, насколько Бог 하나님이 всемогущественный. 온 우주 만물을 창조하실 때 어떻게 창조하셨는지 이 부분을 읽고 묵상하고 공부하면서 우리 하나님이 얼마나 놀라우시고 대단하신지 볼 수 Мы 있었습니다. видим сами, что Бог сотворил из ничего. В первом стихе мы видим сами интересный 여러분 момент. 하나님은 정말 아무것도 없는 무에서 Вначале сотворил Бог небо и 모든 것을 землю. 만드셨어요. Земля же была 태초에 бездна и пуста. 아무것도 없던 태초에 하나님이 천지를 창조하셨습니다. Поэтому это помогает нам в начале этого года. Чем может помочь нам 이것이 это слово, 새해에 книга Бытие? На что нам 새해에 нужно обратить свое внимание? 연초에 여러분에게 커다란 힘이 되시고 Бог может 능력이 создать, 되시고 축복이 되시기를 и Бог 축복드립니다. может создать наше новое будущее. Бог может 여러분, создать наше будущее, 하나님은 которое мы не знаем, нам 우리의 неизвестно. 새로운 시작, 우리의 미래를 창조하시는 하나님이십니다. На что нам нужно обратить внимание? Бог, который из ничего сотворил Вселенную, сотворил 하나님은 мир, сотворил человека, 정말 아무것도 землю, 없는 солнце, 무에서 луну, 그냥 뭐 животных. 하나 조금 만드신 게 아니라 이 온 우주 만물을 다 창조하셨습니다. Этот же Бог, Он также может творить сегодня, созидать, творить и делать сегодня. Этот же 오늘도 Бог творит 하나님은 сегодня. 그 하나님이 살아계셔서 우리의 삶의 모든 것을 창조하고 계십니다. Поэтому, начиная этот год, мы можем задать себе вопросы. Многие люди задают себе вопросы, хватит ли у меня сил в этом году, хватит ли у меня сил в работе, в семье, 이제 в отношениях. 2026년에 내가 정말 이 한 해를 또 살아낼 만한 힘과 능력과 뭐 자원과 모든 거에 있나라고 생각할 수 Иногда человек 있습니다. говорит, я не добился ничего, у меня не получилось, у меня нет результата, 나는 я не имею 작년에도 ничего, у меня 뭐 нет 한 게 прорыва. 하나도 없어서 올해에도 뭐를 할 수 없을 것 같아. Будет ли 라고 этот год 생각하고 лучше? Будет ли 계십니까? этот год лучше, чем предыдущий? Смогу ли я вырасти? Смогу ли я 2026년은 достигнуть 정말 чего-то? 뭔가 달라지고 새로워질 수 있는 해일까라고 생각할 수도 있습니다. Бытие показывает нам одну важную вещь. 그런데 이 창세기를 Наш 통해 фокус не на человеке, а на Боге. 우리가 В начале, 한 가지에 좀 집중했으면 в первом 좋겠습니다. стихе, в начале 사람도 Бог, 아니고 무엇도 아니고 바로 в начале Бог. 이 모든 것이 없었던 그 무에 계셨던 하나님을 바라보고 하나님께 집중하시기를 바랍니다. Поэтому в начале этого года первое, друзья, к чему я хочу вас призвать, первое, верьте в невозможное, вам нужно поверить в 그래서 невозможное. 오늘 이 верить в 본문을 невозможное. 통해 첫 번째 말씀드리고 싶은 Верьте 것은 в невозможное. 여러분 불가능한 것을 가능하다고 믿으십시오. Очень многие вещи, которые Бог сделал. 불가능한 것을 가능하다고 믿으십시오. Имеет ли это такое большое значение для нас? Почему так важно верить в невозможное? 이것이 불가능한 것이 가능하다고 почему? 믿는 것이 우리에게 В 왜 чем 이렇게 секрет? В чем здесь 중요합니까? тайна? В чем здесь тайна? Почему важно верить в невозможное?
어떻게 우리가 불가능한 것이 가능하다고 믿을 수 있습니까? Потому что тогда нам нужен Бог. Если мы верим в невозможное, 여러분, тогда нам нужен 불가능한 Бог. 것을 가능하다. 뭐 그냥 내가 좀 뭘 할 수 있는 그런 부분이라면 하나님이 필요가 없어요. Мы верим в себя. 불가능한 것이 가능하다고 할 때는 Мы верим в 우리가 себя. 오로지 의지하고 붙잡고 믿고 신뢰해야 하는 분은 여호와 하나님, 태초에 천지를 창조하신 하나님밖에 없습니다. Поэтому, когда мы переходим на Бога и верим, что Он сотворит невозможное, мы смотрим на Него, не на себя, не на свои дары, не на свои 자신을 таланты. 바라보지 Что Бог 마시고 может сделать? 나의 어떤 что 자원, 나의 невозможное 능력, 뭐 возможно 나의 для Бога. 상황, 뭐 어떤 것이 아니라 나의 마음, 생각도 아니고 바로 이 태초에 천지를 창조하신 전지전능한 하나님께 의지해야만, 그분을 바라봐야만 불가능한 것이 가능하다는 것이 믿어집니다. И поэтому, друзья, когда наш потенциал, мы смотрим на себя, потому что когда мы 그런데 смотрим все время на 사람은 себя, 자꾸 자신의 у нас 가능성 опускаются руки. 위에서 뭔가를 мы 다 разочаровываемся. 소망하고 싶어요. Ментально мы 아, ломаемся. 그래, 요 정도 이렇게. Почему? Мы не 그런데 Бог. 그러다 보면 그만큼 мы не 되는 Бог. 게 아니라 우리는 점점 낭망하게 됩니다. Мы не Бог. 우리는 하나님이 아니에요. 하나님도 그거를 잘 알고 계십니다. Поэтому мы созданы, чтобы вместе с Ним, в единстве, в гармонии с 하나님이 Ним, в 우리를 гармонии с 만드신 Богом. 우린 창조물이에요. 그래서 하나님과 함께 이 온 우주 만물 천지를 다스리고 누리기를 원하십니다. Наша задача предоставить себя Богу, потому что из-за греха мы пытаемся 그러면 спрятаться. 우리가 해야 Греховная 하는 일은 природа – это из-за 하나죠. греха. 우리 앞에 Мы 우리 пытаемся 인생 взять жизнь в 앞에 свои руки. 여호와 하나님을 두는 거예요. 내 손으로 뭔가를 만들어내고 내가 뭐 창조해야 되는 그 창조주의 자리에 있어야 하는 것이 아니라 그 창조주이신 하나님을 내 앞에 세우고 그분을 바라보고 그분만 의지하고 그분을 부르는 것입니다. Потому что мы пытаемся из греховного инстинкта взять жизнь в свои руки. Мы пытаемся сами своей жизнью управлять, и от этого мы отчаиваемся, у нас не получается. Нам нужен 그런데 Бог, 그렇게 하지 않으면 который сотворит, 우리의 인생은 создаст. 점점 낭망에 가득 차게 되고, 아, 내가 뭔가를 나의 삶에서, 우리의 삶에서 뭔가 만들어내야 한다는 그 생각 때문에 우리를 점점 안 될 거야 라는 실패 의식에 더 쩌들게 합니다. Поэтому сегодня, друзья, нам нужно верой поверить, что Бог может создать невозможное. То, что у меня нет, 하나님은 то, что я не имею. 태초에 천지를 창조하신 하나님이 Для Бога нет ничего невозможного. 모든 것이 가능하고 하나님에게는 불가능한 것이 없습니다. Мы прочитаем с вами местописание Римлянам 4:17. 로마서 Римлянам 4장 4:17. 17절 말씀 다 Римлянам 같이 4 глава, 시작. 17 стих. 기록된 바 여러분 이전이고 4:17. Не смотри на него, смотри на Бога. Что мы 아멘. видим с вами одну интересную вещь. Это история про Авраама. Он наш отец, как 이 написано, 로마서 сделал тебя 4장 отцом множества народов. 17절 Он наш 말씀은 отец перед Богом. 아브라함에 대한 이야기입니다. И что мы видим с вами? Во что он поверил? В чем его, каким образом он создал свое будущее? Как он в его жизни произошло то, чего у него не было? То, чего у него не было. Когда у него не было сына Исаака. 그에게는 100세가 가깝도록 자기가 사랑하는 아내 사라에게서 함께 낳은 자식이 없었어요. И он поверил перед Богом, оживляющим мертвым, говорящим о том, чего еще нет, 그러나 как будто оно уже есть. 그는 поверил. 그래 뭐 가능성이 있지 그래도라고 할 수가 없었어요. 사라를 바라볼 때. Ему было невозможно. 그래 Саре было 그가 невозможно. 그가 만약에 그냥 하나님을 믿지 않고 그냥 상황 자신이 처한 현실을 바라본다면 불가능한 것이야. 우리가 우리의 현실을 판단할 때 불가능합니다. И для нас невозможно, это является фактом. И Сара, 불가능한 것이 있는 것이 낙담되는 게 아니에요. 그 불가능한 것을 가능케 하실 하나님을 바라보라고 우리의 삶에 불가능한 것이 что для 존재합니다. вас сегодня невозможно? На что вы смотрите и говорите, 오늘 это никогда не изменится, 당신의 это 인생 никогда 가운데 не получится, 불가능하다고 не 느껴지는 придет 것이 в мою 무엇입니까? это не придет в мою жизнь, я не смогу получить, я не смогу 안 достигнуть. 돼. Место, в 그거는 котором у 그냥 вас 죽은 есть 사람 отчаяние. 다시 살리는 것처럼 불가능해라고 느껴지시는 것이 무엇입니까? Кому поверил Авраам? Богу, перед Богом, Богу, 아브라함은 оживляющему мертвых 자신과 사라의 어떤 뭐 노력, и 열심, говорящим о 뭐 том, чего еще нет. 무슨 약을 будто 믿었다거나 оно 무슨 의술에 의지했다거나 그것이 아니라 하나님이 불가능한 것이 존재하지 않는 하나님만을 바라보고 의지했기 때문에 아브라함은 하나님의 약속을 의심하지 У человека есть 않았습니다. очень интересная вещь. 하나님 Подумайте. 사람에게는 굉장히 재밌는 게 있어요. Если я задам вам вопрос, сделайте камень, попробуйте сделайте камень. Вы не сможете сделать камень. Сделайте камень. 제가 여러분에게 자, Сделайте камень. 그 Хотя бы 돌덩이 камень. 그 뭐를 제가 이렇게 종이를 하나 주면서
하나님은 종이도 없이 그냥 모든 걸 만드셨잖아요. 근데 제가 종이 한 장 드리면서 자, 믿음으로 이 종이를 돌로 만들어 보십시오. Я не об этом говорю. 라고 제가 말했다고 Но если 해보세요. вы подумаете, в принципе, сможете ли вы сделать хотя бы камень, сотворить, сделать камень? 아, 근데 그 아니야. 어떻게든 돌을 하나 만들으세요. 그러면 여러분도 스몰 여러분 막 가면. 생각할 거예요. Подумайте, 돌을 логически. 돌을 어디 길거리에 나가서 돌 하나 주워 오나? 뭐 여러 가지 생각을 하실 Смотрите, 것입니다. если вы захотите сделать даже камень, потому что камень по своей сути это самый простой, 사실 самый простой 뭐 материал. Простой 금을 материal. 만들어라, 다이아몬드를 만들어라 하는 Камень, 것보다 просто который 돌을 валяется на 만들어라 дороге. 하는 거는 굉장히 쉬울 수 있어요. 그냥 어디 가서나 길거리에 вопрос? 가서 그냥 하나 주워 오면 된다라고 우리는 В 생각할 чем 수 вопрос? В 있습니다. том, чтобы его сделать, вам нужен ресурс, вам нужно где-то взять 그러나 песок, 사람에게는 температуру, 어떤 그 재료가 필요해요. 최소한의 песок, 뭔가 температуру. 있어야지 그거를 가지고 무엇인가를 만들 수 있지. 정말 아무것도 주어지지 않는데 무언가를 만들 수 있는 것이 사람의 능력 안에는 존재하지 않고 하나님은 Что я хочу 그것을 вам сказать? 아십니다. Сможете ли вы сами сделать с дерева? Просто создать дерево, создать, create, 여러분, создать дерево. Сможете хотя 우리가 бы создать дерево? 무언가를 창조할 수 있습니까? 나무를 можем 창조할 수 있고 무언가를 창조할 수 있습니까? 인간이 뭔가를 뭐 창조한 것처럼 막 말하는데 그거는 뭔가 뭐를 가지고 합해서 만드는 것이지 무에서 무언가를 만들어내는 그 창조의 능력이 인간에게는 없습니다. Поэтому мы пользуемся всем тем, что Бог создал. Это Его ресурсы, это Его вещи, это Он 우리가 создал. 무엇을 воздух. 만들든 Мы не можем сделать 그것은 воздух. 하나님이 만드신 것을 가지고 만들고 있는 Мы не 것입니다. можем создать воздух, мы не можем создать 우리가 кислород, мы не можем сделать 공기를 кислород. 만들고 산소를 만들 수 있습니까? Мы не можем его сделать, но Бог дал нам, Бог создал, мы дышим благодаря тому, что есть 그러나 우리는 кислород, который создан был 아무것도 Богом. 만들지 않는데 오늘도 숨을 쉬고 있습니다. Поэтому, когда мы смотрим на Бога в начале этого года, верьте в невозможное, потому что Бог прекрасно умеет создавать из ничего. Он умеет давать тебе ресурсы, Он умеет творить, Он знает, как 하나님은 сделать то, что 그것을 для тебя невозможно. 우리에게 주시고 Имейте эту веру. 그것을 가지고 살고 누리는데 불가능한 것을 가능하게 만들고 무에서 유를 창조하는 능력이 우리에게 없다는 것을 Поэтому 잘 Богу не нужно, 아십니다. Богу не надо что-то, чтобы начать 하나님은 твою жизнь. 당신이 Ему не нужно идеальное время, может начать прямо сейчас, 뭔가를 막 может творить прямо 창조해내고 сейчас. 불가능한 것에서 가능케 하는 능력을 갖는 사람이 되기를 원하시는 것이 И 아닙니다. наша пустота, наша внутренняя пустота, 우리 может быть 안에 отсутствие веры, она не пугает Бога. Бог может создать тебе веру, Бог может 인생이 сотворить 참 тебе. 허망하고 진짜 사는 게 참 허망하다라고 느낄 수밖에 없는 것이 사람의 영혼임을 잘 아세요. Может быть, 그래서 그 안에 하나님으로 예수 그리스도로 성령으로 채우지 않으면 사람은 사는 게 너무나 허망하고 괴롭고 외롭고 정말 너무 그냥 아무것도 주어지는 게 없다. 그 한국에 그런 말이 있죠. 그 모래를 잡으려고 하는 것처럼 헛된 것이다. 라는 것을 아시기 때문에 독생자 아들 예수 그리스도를 보내신 мы очень 것입니다. любим впадать в ловушку, внутреннюю ловушку ментальную, когда мы говорим, у меня ничего нет. Мы часто очень любим говорить внутри себя, мы говорим, у меня ничего нет, я ничего не 여러분, умею. Мы оправдываемся этим. Это 우리는 становится нашей 불가능한 защитной реакцией. 자신의 인생의 어떤 일 가운데 Я не 사건 умею. 가운데 사람 У меня 가운데 ничего нет, у меня нет даров, у меня нет 내가 талантов, у меня 왜 нет мудрости. 이것을 가능하게 У меня нет 바꿀 수 любви. 없는지 창조할 수 없는지를 자꾸 집중해요. У меня 나에겐 нет- 그런 능력이 없어. 나는 Я не 그런 очень хороший 자원이 лидер. 없어. 나는 그런 не очень 시간이 хорошая 없어. мать. 나는 그런 마음이 없어. 난 그런 생각이 없어. 나는 뭐가 없어. 이것을 생각하고 묵상하면서 괴로워합니다. Но для Бога это место, 하나님은 но для Бога это точка, в которой Он 믿음을 творит. 갖고 Ему 불가능을 ничего не надо. 가능케 해라라고 우리에게 말씀하고 계시는 것이 아닙니다. Твое ничего для Бога это точка начала. Если ты 하나님, смотришь на Бога, говоришь, Господь, я верю, в моем 저는 ничего, 할 수 없는 в 이 моем хаосе, 상황을 в моей пустоте, 저는 ты можешь. 어떻게도 할 수 없어요. 제가 아무리 노력하고 아무리 무엇을 해도 여기를 조금이라도 다르게 창조해낼 수 있는 능력이 이 불가능한 것을 조금이라도 가능하게 만드는 어떤 구석이 바늘구멍만한 구멍이 생길 수 있게 하는 능력이 저에게 없사오니 불가능한 것이 없으신 하나님, 태초의 천지를 창조하신 하나님이 일하여 주십시오 Поэтому возьмите 라고 구하며 믿고 바라야 합니다. Поэтому возьмите 5 хлебов и 2 рыбы и отдайте 우리는 Иисусу. И скажите, 우리가 Господь, 가지고 Отец, 있는 그 Бог мой Отец, я 오병이요. доверяю Тебе. 물고기 благословляю. 5마리와 그 2개의 빵을 Сотвори чудо, 하나님 앞에 сотвори невозможное. 내어드리면서 주님, Нам невозможно, мы не можем, 불가능한 Мы 것이 не умеем. 없으신 주님, мы не 저는 знаем. 할 수 없고 Я не умею, я не 저는 знаю. 안 되는 Но я даю в твои руки. 제가 할 수 없는 이 일 가운데 주님
역사하여 주십시오라고 구하는 것이 우리에게 맡겨진 Тебе 일이지 нужна вера. 우리가 불가능한 것을 어느 정도 가능해 가지고 하나님 손에 올려드리면 하나님이 그거를 어떻게 대충 모아가지고 창조하시는 것이 Не 아닙니다. будьте Андреем, не будьте Филиппом, который подсчитал, 여러분 예수님이 이 많은 사람들을 어떻게 подсчитал, сколько у них 먹일까 денег, 할 200 때 динариев, 안드레이는 막 계산을 했고 подсчитал, 빌립은 ничего 아 невозможно. 여기 작은 소년이 가지고 있는 ничего 이 невозможно. 별 볼 일 없는 도시락밖에 없습니다. Ничего 라는 невозможно. 이 не 가운데 можем. 빌립만큼의 믿음이라도 이씨 Имейте веру 예수 Авраама. 그리스도께 구하시면 됩니다. Имейте веру Авраама. Господь, я верю, 아브라함의 в моем 믿음을 невозможном, 갖고 в 죽은 моем 자를 старом, 부르시며 없는 것을 в 있게 моем 하시는 бессилии, я верю, ты сотворишь, ты исполнишь свои 하나님. обещания. Ты поставишь и дашь благословение. 주님이 태초에 천지를 창조하신 주님, 죽은 자를 살리시고 없는 것을 있게 하시는 여호와 아버지 하나님, 저의 이 상황을 주님 손에 맡깁니다라고 구하며 Сегодня 기다리는 것이 우리의 Сегодня 몫입니다. зарождается молодежная церковь, и для нас это новое начало, это новая вещь, которая рождается в нашей церкви. Как это будет, как это будет дальше 주보를 происходить? 보니까 아마 이기쁨 전도사님이 이렇게 청소년부 청년부 예배를 Youth Victory Church로 정하셨나 봐요. 그러니까 YVC예요. 줄이면 이 Это 오늘부터 новое. YVC가 У нас 시작됩니다. никогда этого не было. Это новое сотворение, это новое, то, что 이것은 созидается 우리 новое. 교회에 없었던 새로운 것입니다. Но я верю, что в этом будет наше будущее. Бог сотворит невозможное. То, что невозможно 하나님은 нам, возможно Богу. 불가능한 것을 다 가능케 완전하게 오늘 말씀하신 것처럼 보시기에 좋았더라 하고 완벽하게 만드실 수 있는 유일한 하나님이십니다. Поэтому для того, чтобы ваше будущее было лучше, оно изменилось и принесло вам плоды. 당신의 Верьте в 미래는 невозможное. Второе. 당신의 미래가 그분의 손에 있다는 것을 온전히 믿는다면 당신의 미래는 좋은 미래가 될 Второе, 것입니다. друзья, да, это обычная вещь, но, к 두 сожалению, 번째. это будущее строится только через Слово Божье. Будущее строится через Слово Божье. Будущее 당신의 미래는 создается. 하나님의 사다요. 말씀으로 창조될 것입니다. 당신의 미래는 하나님의 말씀으로 В третьем 창조됩니다. стихе, 하나님의 말씀에만 좌우됩니다. в третьем стихе, 하나님의 말씀으로 창조됩니다. в третьем стихе «И сказал Бог, да будет свет, и стал свет. И сказал Бог, да будет 오늘 свет». 본문 말씀 стал свет. 3절에 보면 Третий стих. 3절에 하나님이 이르시되 빛이 있으라 하시니 빛이 있었고라고 기록되어 있습니다. Это сегодня напрямую касается каждого из нас. 여러분, 오늘 이 새해 첫 예배에서 말씀하시는 하나님을 믿으시기 바랍니다. Слово это не просто религиозно, я повторяю, 여러분, постоянно, это не 사람의 말과 религиозный 같지 않은 процесс. 하나님의 말씀을 Это не 들으십시오. в том, чтобы успокоить свое чувство вины. Нет. Это не в том, чтобы свое чувство решить проблемы с чувством вины, сказать, я 하나님의 хороший верующий. 말씀이 여러분의 Это неправильно. 죄책감을 불러일으키기 위해 우리에게 말씀하고 계시는 음성이 Слово Божие 아닙니다. это строительство, Слово Божие это 하나님의 строительство. 음성은 창조의 음성이고 Мы строим, 기적의 мы 음성입니다. строим свое будущее, мы созидаем свое будущее через Слово, принимая Слово. 우리의 미래는 하나님의 말씀에 달려 있습니다. Поэтому сегодня, когда мы смотрим, Бог сотворил через Слово для того, чтобы наше 하나님이 будущее 온 формировалось. 우주 만물을 말씀으로 창조하셨다는 것을 우리가 다 알고 믿습니다. Поэтому в Божьем Слове есть сила. Когда ты читаешь Слово, когда ты 하나님의 размышляешь, 말씀에는 когда ты принимаешь 능력이 Слово, 있습니다. что происходит в твоей жизни? В твоей жизни 그래서 우리가 появляется сила. 말씀을 읽고 Сила. 묵상하고 그것을 먹고 그것으로 살아갈 때 우리에게 하나님의 능력이 역사하게 됩니다. И начинает Бог через свое слово вытеснять в твоей жизни тьму. Он начинает вытеснять тьму, 말씀을 вытесняет грех, 통해서만이 우리 삶에 вытесняет 우리 поражение. 영혼의 그 실패와 어둠이 물러가게 됩니다. Поэтому тьма не исчезает от старания. Наша жизнь не меняется от того, что мы стараемся усилить. Наша жизнь 우리가 меняется 열심히 노력한다고 когда 해서 Бог 우리 삶에 созидает на 역사하고 своем 있는 слове. 어둠이 줄어드는 것이 아닙니다. То, чего раньше не существовало, Бог говорит в твою жизнь. Бог говорит в твоей жизни, это появляется. То, чего ты не знал, то, что ты не умел делать, Бог проговаривает в твою жизнь, Бог открывает через Дух Святой, 우리가 дает тебе силу. 볼 수 없었던 거, 들을 수 없었던 거, 할 수 없었던 것이 하나님이 말씀하실 때만이 그것이 가능해지고 창조되어지고 역사하게 되는 것입니다. Читаем с вами Евреям, 4 глава, 12 стих. Евреям 히브리서 4:12. 4장 12절 다 같이 시작. 하나님의 말씀은 살아있고 활력이 있어 좌우의 어떤 검보다도 예리하여 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 하며 또 마음의 생각과 뜻을 판단하나니
아멘. Сейчас произошла, вы знаете, одна интересная вещь, которая происходит сегодня в последнее время и приходит осознание у современного поколения, связанное с AI. С AI. 다음 세대가 굉장히 우리와 다른 그 세대를 산다고 하는데 특별히 다음 세대를 대표하는 것이 AI입니다. Почему? Потому что многие молодые люди сейчас, не только молодые люди, многие, ну, в общем, молодое поколение сегодня, довольно многие часто общаются с AI, то есть ведут диалог 다음 с AI, 세대가 общаются, учатся. AI랑 굉장히 자주 교제한대요. 물어보고 말하고 거기서 무슨 정보만 받는 게 아니라 뭐 위로와 지지도 받는다고 И 합니다. в чем произошло, что стало происходить? Люди ментально стали постепенно избегать людей. Почему? Потому что с AI им удобно 이 общаться. AI가 많은 편리함을 주는 것 같은데 그 안에 보면 자세히 우리가 들여다보면 이 AI는 사람이 사람과 교제하지 않고 Иногда люди говорят, 사람이 기계와 교제하게 и 만듭니다. иногда люди говорят, о, с AI общаться так хорошо, он так хорошо 다음 меня 세대가 понимает. 그런 말 많이 해요. Взрослые тоже. 사람보다 AI가 훨씬 나요. 챗 GPT가 훨씬 좋아요. 걔는 나에게 상처를 주지 않고 내 마음을 너무 잘 알아주고 너무 막 위로를 появилась одна 따뜻하게 проблема. 해줘요라고 Но в 이야기합니다. последнее время появилась одна вещь, которую стали вдруг понимать. AI всегда говорит то, что ты хочешь слышать. Люди стали понимать. Он 그런데 говорит только AI를 то, 만들고 그 что ты хочешь 전문가들이 слышать. 하는 말은 AI는 Люди 결국 стали понимать это. 내가 묻고 내가 했던 그거를 기반으로 그 정보를 가지고 내가 듣고 싶은 말을 해주는 거래요. 그래서 결국에는 뭐냐면 AI는 내가 나랑 얘기하는 거와 똑같다고 합니다. То есть он говорит, то состояние, в котором ты есть, ты хороший человек. Если ты упал в яму, он говорит, ничего страшного. Ты хороший человек, если ты даже упал в яму. То есть он всегда хвалит себя, он всегда говорит себе AI에게 어떤 положительные вещи. 질문을 하죠. 그럼 항상 먼저 칭찬을 합니다. 내가 넘어졌어. 그럼 너가 넘어졌다는 걸 아는 거는 참 좋은 거야. 너는 진짜 가능성이 있어. 그러면서 이렇게 얘기를 시작해요. 그러니까 다음 세대가 와, AI랑 얘기를 하면 뭔가 위로받는 것 같아요라고 느낀다고 합니다. Что же мы видим с вами? Почему так важно слово? Это единственное спасение для 이렇게 нас. Почему? 사람에게는 어떤 말이 심지어는 로봇이 주는 AI가 주는 어떤 그냥 이 문장 하나가 중요한 것처럼 사람에게는 말이 굉장히 중요합니다. Мы видим с вами, что слово на самом деле, оно говорит истину. Оно не только говорит 그러나 то, что ты 하나님의 хочешь услышать. 말씀만이 살아있고 진리입니다. Оно говорит тебе то, что тебе необходимо. Не то, что ты хочешь, а то, что 하나님은 тебе необходимо. 하나님의 То, что 말씀은 является 듣고 спасением. 싶은 말씀을 그냥 설탕처럼 우리가 듣고 싶은 말만 그냥 대충 해주시고 네 인생 네가 열심히 살아라 하는 말이 아닙니다. И сказал Бог, да будет свет. Сегодня в твоей 하나님이 жизни, в какой 오늘 сфере тебе 본문처럼 нужен свет? 본문의 말씀처럼 하나님이 слово. 이르시되 빛이 있어라. 그냥 하나님이 뭐 빛을 만드시기에 막 무슨 굉장한 연설문을 낭독하신 게 아니에요. 빛이 있어라 하시니까 빛이 있었습니다. Одно слово может изменить твою жизнь. Одно слово может изменить твою жизнь. 하나님의 Одно слово 한마디 в 말씀이 твоем сердце. 간단하고 принято 단순한 한마디 말씀이 Это 당신의 영혼을 완전히 바꿀 수 있습니다. Поэтому сегодня, друзья, когда мы смотрим с вами слово, я прошу вас, призываю, чтобы 그래서 вы 우리는 взяли 열심히 это слово. 말씀을 읽고 묵상하고 먹고 살아가려고 소화시키려고 하고 성령께 그 은혜를 구하는 и 것입니다. говорили, Господь, дай мне откровение, покажи мне мою жизнь 그래서 через Твое слово. 매일매일 Пусть Твое 하나님, слово покажет мне 하나님의 путь. 말씀을 Пусть Твое 저를 слово 향한 станет светом. 그냥 바로 저를 위한 그 말씀, 저의 영혼 골수를 찔러 쪼개고 고치시고 하나님의 영광이 드러나게 하는 그 말씀을 저에게 주십시오라고 기도하며 말씀을 묵상하게 되는 것입니다. И последнее, друзья. Итак, второе, для будущего нам необходимо слово. Нам нужно через слово, через Божье слово, под 그래서 руководством 두 слова. 번째 말씀드렸던 것처럼 우리에게는 하나님의 말씀이 через 반드시 필요합니다. И последнее, друзья, вам нужно верить, что Бог делает хорошо. Бог делает 세 хорошо. 번째, Бог делает всегда лучшее. Бог делает 하나님은 лучшее. 항상 가장 잘 하십니다. 베스트를 하세요. 뭐 좋게 항상 모든 걸 창조하시고 끝에 그날의 끝에 말씀하셨잖아요. 하나님이 보시기에 좋았다라는 게 우리는 그냥 31 стихе. 제일 최고 좋았다라고 왜 안 했지? 이 히브리어 원어의 표현을 최고 좋았다는 거예요. Поэтому 제일 좋았다, 가장 좋았다, 완벽했다라는 뜻입니다. мы все хотим, чтобы наша жизнь была хорошей. Мы все 여러분 хотим, чтобы 모든 наша 사람이 жизнь была 자기 хорошей. 인생이 좋기를 원해요. Мы все стремимся к тому, чтобы стало лучше. 정말 좋기를 원합니다. Но, к сожалению, не всегда так получается. 그런데 많은 사람들이 인생을 살면 살수록 정말 좋고 정말 좋고 정말 좋은 게 아니라 힘들고 힘들다고 말합니다.
Поэтому сегодня, друзья, когда мы смотрим, где начинается хорошее, когда с чего начинается, когда Бог созидает в тебе, когда ты доверяешь Ему, когда 우리의 ты 미래를 доверяешь 창조하시는 하나님을 신뢰하고 믿을 때만 우리의 미래가 좋고 또 좋아집니다. Поэтому если в твоей жизни ты чувствуешь плохо, не получается, не становится 아 лучше, 정말 마음이 너무 안 좋고 되는 일이 하나도 없습니다. 라고 느끼신다면 тебе нужно переключиться и сказать: Господь, сотвори во мне то, что сейчас хочешь ты сделать. 온 우주 doверяю 만물을 тебе. 태초의 천지를 창조하신 하나님, 저의 삶을 보시기에 좋았다라고 말씀하신 하나님이 다시 창조해 주십시오라고 구해야 Мы 합니다. прочитаем с вами филиппийцам 1 빌립보서 глава 6 стих, филиппийцам 1:6. 1장 6절 말씀 다 같이 시작. 너희 안에서 착한 일을 시작하신 이가 그리스도 예수의 날까지 이루실 줄을 우리는 확신하노라. 아멘. У нас должна быть с вами эта уверенность, то, что Бог начинает делать в тебе сегодня, то, что Он начал в тебе делать, то, что Он делает сегодня в церкви, то, что Он делает в твоей семье, Он доведет это до конца. Он не останавливается, 하나님의 Бог не 교회에서 останавливается. 우리의 가정에서 당신 안에서 목장 안에서 당신의 삶 가운데 시작하신 일을 반드시 끝까지 이루십니다. Бог знает, как довести до конца, Бог знает, как в твоей 하나님은 жизни 하다가 принести плоды, 포기하시고 Бог 버리시지 умеет, 않아요. Бог знает. Тебе нужно доверять Его времени. 태초의 천지를 доверять его 창조하신 водительству. 완전하시고 전지전능하신 하나님이 시작하신 일을 반드시 끝까지 좋게, 아주 좋게, 최고로 좋게 이루십니다. Поэтому сегодня я хочу благословить вас, друзья, что в начале этого года, смотря в 오늘 наше 이 будущее, 새해에 태초의 천지를 창조하신 하나님을 바라봄으로 다시 완전히 새롭게 하실 창조주 하나님께 의지하고 믿고 신뢰하는 여러분과 우리 가정과 교회가 되시기를 예수님의 이름으로 축복드립니다. давайте будем молиться, 다 ходатайствовать. 함께